Salom, horas madhita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami tok-tok mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amen. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu judika di tanggal 22 Maret 2026. Ima hatan itu hata na dienet sian buku panurirang Hesekiel biduto lupulupitu mamukasian ayat sada rodi ayat 14 dohot topik ni minggu debata mangalehot di anguluan. Tuhan memberi napas kehidupan. Hujaha mari hita tapai hutiup mari bagasan rohat tabe sonoma didok hatani itu hatta. Dungi songgok matuau tangan ni Jehovah jala ditogiho nau haruar marhite-hite tod di Jehovah. Jala di Paulo nau di tonga-tonga ni rura naguk holi-holi ni jol manamate. Dungi ditogihon ibana au mamulusian labung nasida tuk humaliang. Gabe ida ma godak situtu mararahan di atas sisi ni rurai. Jala ida ma masak situtu do luhut nae. Jadi nina ibana matuau ali anak ni jolma atehe tagamon tarpangulu dope aka holi-holion gabeni kuma ali Tuhan Jehovah hodo botosa. Jadi nina ibana matuau manurirangi maho taringo tuaka holi-holion jalado honomu matunasida ali holi-holi akana masaki tangiho kamuma hatani Jehovah. Songono do hatani Tuhan Jehovah tuaka holi-holion. Idama ahu mangalehon tod ditu bagasa kamu asa mangulu hamu. Jala ahu mangalehot tu atas hamu aka urat-urat dohot patubuhon sibuk di atas samu. Jala ahu mabahe kamu marhuli kuling huhut mangalehot tod ditu bagasan hamu asa mangulu hamu. Asatung ditadahamu audo Jehovah. Jadi manurirangi maau songon naung tinonahoni tuahu. Jadi dina manurirangi au roma sada suara jala ida masa suara namar ngongos gabe masih topotan akka holi-holi ganuptu donganna. Dungi hubereng gabe ida nunga maruraturat nasida jala tubuh sibuk. Jala leap pulik kuling di atas nasida. Alai dangarong dope anggotod di bagasan nasida. Dungi ninaibana matuau manurirangi maho tutod di manurirangi maho tutu ali anak ni jolma jala dohonom muma tutod di songonod do hatan itu had Jehovah ro maho ali toddi siad desa na opati jala mangulus maho tu bagasan halak na binunuon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi au songon natinunahon nai au gabe Roma todi itu bagasan nasida jala mangulu nasida laos di ojakon pat nasidai parduan parangan apala nabulun sahali dui. Dungi ninaibana musetu au ali anak ni jolma aka holi-holion sadok pinoparni Israel dui. Idama akan nasida madog nungatung masak koli-oli nami. Jala pesan arop-arop ni rohanami. Naung pidum dohami. Di bahini manurirangi maho jala dok matu nasida songono dohatan Tuhan Jehovah. Idama ahu mangukap tanoman muna. Jala ahu mabuah kamu nakok sian tanoman muna. Hamu alebang soki. Jala ahu manugiho kamu mulak do tano Israel. Jadi tadau muna ahu do Jehovah iadung huukap tanoman muna jala hubuan hamu nakok alebang soki sian tanoman muna.
Ahu huhut mangalihot todiku tu bagasa kamu asa mangulu hamu jala ahu mabahen hamu marhasonangat di tanomuna. Asatung ditadda hamu audo Jahoba nama dohi huhut mabahesa ninna Tuhan Jahoba. Ima hatan itu hata. Di hamu kadongan saha porseaun macai torangdo dido di bagasa turpukon terlebih di ayat 10 sadayate. Pabua holi-holi ni jolma namate namareraha dirurai na ni ida nisi Hesekieli na ginwaran na ibana anak ni jolma di bagasa turpukon ima gobbaran ni ngulu ni pinopar ni hala Israel na tongon terbuang di Babel manang tu Babel. Jadi selengkapna di dok songono di ayat 10 sadai dungi ninna ibana Muse tuau ali anak ni jolma aka holi-holion sadok pinopar ni Israel doe idama aka nasida madok nungatung masak holi-holi nami jalapesan arop-arop ni rohanami naung pidum dohami. Jadi takas do gobbaran ni holi-holi namarserahan di rura nabi nereng ni si Hesekieli ima gobbaran ni pinopar ni Israel natongon terbuang di Babel. Alani akamang dohot tamuinang fokusta daktu holi-holi namate nasomarsibukiate alai tu pinopar ni Israelido buasa pola di gobbarhon nasida songon holi-holi namate ahado namasa dia do penyebabna. Tagamod do alana terbuangi nasida asa gabe songon holi-holi nasomarsibuk pakilalaan nasida bisa jadi ate atik pe dangalap apalapit tortulum rupani didok di bagasa turpukon songoni alai manang nadia pe sialana na pasti nunga songon holi-holi namate pakilalaan ni bangsoi nungatung masak holi-holi nami ninna jalapesan arop-arop ni rohanami naung pidum dohami. Jadi molo di hata Indonesia di dok tulang-tulang kami sudah menjadi kering dan pengharapan kami sudah lenyap, kami sudah hilang. Ima di dok di ayat 10 sadai. Hamu kadongan pakilalaan si songonon buido songgop tu manangise pehita. Jadi dak kola tu bangso Israel bui masa pakilalaan si songoni mago arop-arop ni rohana merasa pidum nasida merasa holi-holi nai ba gabe sai songon holi-holi na masak rupani. Jadi dak kola tu nasida bui masa pakilalaan si songoni tu hita pe ganu marsada-sada. Hiado pesan arop-arop ni rohata hilang pengharapatta unang mamasa yate. Ay molopola sanga kehilangan pengharapan kita ujungna tu hamatean nama. Jadi aka halakna aguan pakirimon aka mangdohot tamuinang akaido naolo bunuh diri manang manekot. Dang naswadok kepeng na dang naswadong na asingi. Alai molo halak naung pola sahatu na menghabisi nyawanya sendiri berarti dia sudah kehilangan pengharapan. Berpengharapan manang marpakirimon odo sada modalta na manguluon. Marpakirimon ido modal na arga ido arta na marga dihita. Boido hita dang marhepeng alai unak sape dang marpakirimon ate. Boido hita dang mangan. Adong do halak dang mangan 2 hari alai dang mate. Boha basa bui songoni ala dong pakirimon na. Boido hita dang karejo. Adong do halak dak karejo sa tao dak pitor dapo karejo na. Alai dak pitor mate bana. Basa subui songoni ala adong pakirimon di ibana. Boido hita kehilangan segalanya di dunia ini, tetapi jangan sampai kehilangan pengharapan. Arong do binoto na kehilangan kekasih,
sahala doli-doli lupa nih. Alai danggabe pitor manikko tibana. Buasa ala berharap ibana hilang 1 dapat 100. Dak pitor manikko tibana rupani hola putus ibana sian kekasih nai. Cemet do songoni ate. Adok songoni tahe duli-duli, adong jolma songoni sayarong de alai kasus namanya te. Alai sebaliknya adong do binoto namatean ama moding suamina. Manikko tibana alani Alak mau Tuhan sainina mamuka mate amatai serta birupani. Dohok maawalap Tuhan sainina ibana. Satu kuburani sai songoni matangisna rak mahita papi. Inna ibana muse. Alai daktar pebigi-bigi padita ibe tangis ni inaton jalanunga mengganggu tu para gedaun penguburan ay nganaing makubur nama saya tong rupane sama kita papi rak mahita saya nina inatai ala ni suguni rohani paditaon badidok mak toy mak halimasan naik asonak tangis inaton nina hola didok songoni itorso inatai dak tangis bebana ibagasar rohani inatai ay serius do padito mananggabi inna rohani ibagasar rohan alai ima jurupani sayarong do songoni ate holuru marsal puan hatanai alak mau do mau inna habe hola makuling ronggur baitor babir du ibana rupani idua sadang diorai marsak di buku nabadiai jadi molo taringot tu si silahkan marsak ate ai pakilala adwe perasa adwe justru halak naso hea marsak bah pertanyaan adwe berarti darong be pakilalan di bana mekel tangis marsak aka pakilala adwe jadi molo adong dope dihita pakilalan sisoni berarti mengulu dope alarm sarap-sarap perasa di ngulutai jadi dak salah marsak jalarang diorai marsak di buku nabadie alai molo pe ikom marsak kamu unang masongon akan leban daido didok asa unang marsak kamu songon akan leban nasomar pakirimoni ido didok di Sada Tesalonik 4 ayat 10 dulu silakan tangis alai unang atong gabe tangis songot tangis ni si pelebegu naso marpakirimon boy do hita menghadapi krisis ekonomi alai unak sampai mengalami krisis pengharapan alani ikut toktong do hita marpakirimon ahape tahona masa molodak songoni dus mahita non songon holi-holi ni namate gabi dus mahita songon bangso pinopar ni Israel na dipartudos tu holi-holi na marrerahan di rurai hamo kadongan di suku Tuhanido anak ni Jolmai si Hesekieli taringot tu holi-holi namate didok disi di ayat tolu ali anak ni Jolma atahe tagamon tarpangulu do pihak holi-holion gabi ni kuma ali tu Jehovah hodo ubotosa ima didok si Hesekiel ali Tuhan Jehovah hodo ubotosa molo di suku Tuhani pe si Hesekiel dada ala nasotar patu-patuhani halongangat tu holi-holi i tang nasotar pangulu say alai asatong do botoon ni Tuhani adong do pakirimon nang di si Hesekiel ati boharo nak si Hesekiel pe kehilangan pengharapan ati tung dudus ibana songob bangsoi dungi dia lusi si Hesekiel ma ali Tuhan Jehovah hodo ubotosa tohodo alus ni si Hesekielon Tuhan do na ubotosa luhut dan Tuhan tahu apa yang hendak diperbuatnya terhadap tulang-tulang yang kering itu. Bahkan tu diri tapi Tuhan yang lebih tahu. Hita do sipata dang maboto aha na naik si baynota tungulu. Tanggo tu hatai di boto do aha na ikon patu paonna di bagasan ngulu niaka na hinaholongan. Lapatan na disi di paloas matuhani bertindak di sude na masa di nguluna paloas matuhani bertindak
di sude aka namasa di ngulumi. Paloas ma. Unang pola guru itu hani taringot tunanaing patu paona di bagasan ngulum. Unak pola ajari Tuhani. Songonom mabait Tuhan, songonom mania unak pola nimu. Di boto Tuhan itu. Bahkan Tuhan lebih tahu apa yang lebih pantas buat kita. Apalagi soal na panguluhono nate. Tapasah ma tu Tuhani. Molo tuhatai nama tepe boido di pangulu. Apalagi ma nama ngulu ate. Nama tepe boido di pangulu. Apalagi ma nama ngulu. Baboy madohono tuhatai bikin hidup lebih hidup buti mate. Ate bikin hidup lebih hidup. Asing dosyak kita jolma. Jangankan panguluhon nama te haru mempertahankan asa mangulu pe nung atong maol, nung atong susah. Panguluhon na mangulu pe nunga maol. Nunga berjuang asa mangulu. Tong dodang mangulu. Nga diperjuangkan asa mangulu. Ale tong dodang mangulu. Pokokna ikut di pangulu nama asa mangulu. Tuhatairu natuk panguluhon akan oksanga mate marhite-hite to dinai. Jaladanga dong nasotar patu-patu hatai. Tuhatairu natuk panguluhon akan mate-mate ne. Asa mangulu ho didok di bagasat turpuki tangi homa hata di Jehovah. Tangi ho kamu ma hata di Jehovah. Ido didok di ayat opati. Napa dua hon paloas to di porbadiai mangula di bagasan ngolum. Paloas to dini Tuhani paulihon pasuakon panguluhon ngolumi asa marngulu na ibaru. Amen. Martangi yang mahita. Moliate mariho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be asa di parbuyo katami parbuyen atinggan parbuyen atonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuh. Amen.